pade nami. Ala nong disok kami noang sikop asa alu-alu damang majo tua mata na martua de bata si onggom na sesina ala na mana do panopa saluna. Malate madia muna nunga dia lu kamu na tua mata amata na martua de bata alu-alu majo tua mata raja inata sori pada narong di Portivion. Nunga dia lulok kamu na tu amata raja rohot inanta sori pada asa disok kami nalaho asa marmula main na nauli marmula manin na narenggan asa beda mang macotong kodang mula-mula. Gabi. Beda mang makodang mula-mulay. Nung ada beda mang be kodang mula-mula. Las bama mo se kodang soba. Ko amang pade nami kudang sopay asal liat gawe liat horas at binuat ano liat binama tu panuhatan beda mang mato si liat asa asa liat gawe liat horas beda ma kudang liat Matutura nami.